بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wakomori ho ujimlifu hanyu. Hunu ndani, no pvondze, no pvondze mo ndani. Wakomori kao ze akili zahanyu, emashisho yahanyu, ematso yahanyu, pia ze hawasi zahanyu nazifanyo hazi 24 heures sur 24, ili zidunge ye situation politique ikao ndo idjihundrao hunu Komori emaha mitsanu inu, surtout ze ntsihu rizienshio zinu harumwa mfumo unu hata le 14 janvier 2024. Nyontsi pia ngamumtosoni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsikusudia leo nifanye mna point. Wamunishani mbapvi, waka nge lazimu hena wakati mrishiliye, mdjuwe ndazipvi rifikirio. Mana unu wakati wa tuhuma zindji na hakwize, haku na hamba zindji, wenge Wakomori wakaurongoa amba madji ya nazi yo djiba sha de kanga yo nazi. Wenge holiho mi mdzima, harumwa ema membre wahe Front Commun, ikao ngwao contre ne ze voti zinu, holiho kazidjadunga emishindzi ya sharia. Ri mdjuzani. Bo Wakomori, rangu ngasina mwaha zaidi ukaya ze voti kazina ukaya. Tsi ndo ka kazina ukaya, sha ngaridjo uziziya. Ndo ngwahipvendza, kapvatsi mndru yadjoelewa uka ngaridjo kauziya ze voti ha mizinga retsoniyo. Mtsuamini ka ngapvo mndru yadjo paro elewa heli iyo. Uka ngasina mizinga, ridjo kaudja riziziye ze voti. Wala karidja paro zamba uka ngaridjo ziziya ha mizinga. Sha ramba ngaridjo ziziya he ziungo zahatru. Hasi, ha ndzia za amani. Uka ngaridjo tsaha risihe harumwa ezi wandza public, ha windji, ridjeleze. Ronese dunia utsukifu hatru na voti hama nda zinu. Baada ridjo honesa ha upvenufu ze argument zontsi pia zatsongeza rambe ze voti, zontsi voti za halali. Pvawe communauté internationale, ka kweli ye Komori yo membre harumwa ze ntsi huru za dunia, wadjo urenge zahao kararat, wadjo urenge zahao décision, waziye ha nvu za kidunia, za kidiplomasi, za kimilitaire, za kidehena ndzia waionao, waziye ze voti zinu, ili Wakomori wende harumwa voti ndrahafu, mbenufu, ye raisi udjo lawa yapvo, Wakomori waridhwi naye. Ridja hata wakati, wo wakati wahudhuria, re communiqué harumwa conférence de presse, officiellement, ho ulimi wahe porte-parole wa Front Commun, Maître Ahmed Mahmoud, uka le 9 janvier, ngaridjo usiha Moroni. Watsina uka ridhukuru heure, au ridhukuru place makhsus. Kapvadjaka stratégie ya udzisi pvala, sha ndo ka rika udjua uka karina ubuliwa harumwa place publique. Ngasi djumwa uzungulia, endahu, endahu, endahu. Sha ula tsi udzisi wa stratégie uka ngaritsatseza ndrongoo. Ntsingodjo nika mfano, bwana Faisal, yedjua, wandza wafanye, nda wanu walo makandida, na zitoshe dalili, yedjua, wandza wafanye libundjilio la ubaya kampani hawo ho mdjini Moroni. Ho mdjini Moroni, no kwadja buliwa. Tsidjao, kwadja hundra pvahanu walifanya. Eba yapvo, sisi rahara ya ze voti. Sisi rahara ya ze voti. Nde radjo buliwa. Eka walo harumwa ze voti walo na droit warumie haina ipvandre sha ardhwi sha Komori, wadjeleze, wafanye kampani hawo, wazilwa. Watriniwa barrage, hena pvahanu lele bundju lelo litsifanyihe. Ye bapvo leo si Front Commun ikao rilo anti-élection. Si nde radjo buliwa rifanye. Rika ufikiri ze liens privés. Hamwiso tsena, rihundrana na déception, ya uka hata ze liens privés, owenyizo, hama, wahundrana na maresizo, wambilwa ukaya, warambiwa ukaya kwana udjuwa wazitowe. Ila ne zatowa uhoni, ratsudjuwa, radjuza ye heure au radjuza ye place. Sha pvo rahundra le 8, rionana rangu 15 heures hata mpaka 18 heures, rishilana kandizo, ngarendao harumwa ye manif, hau le bundjilio la amani lahatru, na si karitsona pvanu ka si nde harumwa ye Place de l'Indépendance. Rende, rakombowe ze akili zaho Wakomori yao. Watsina ubala silaha hama ndidi razamba, inge wadoka silaha ho mihononi hatru, bese yo fe yandzihwa, mandzishi uka Azali nalawe, hau ndrongoo zifano nizo. Sho wakati, rasa rawaswili 20 heures, hondra 21 heures, ze données zichange. Uka karitsuhenda, karitsufanya monano kautsi. Wakati kao hata ikao ndziro, hoshinda ricommuniquer, ho mahala hontsi pia. Yapvo ngapvo maraya wazidjuwa, haswa ndo wandru kao ngwafanya hazi ze coordination différent za front, ngapvo watsuzidjuwa. Wandru kao wotsi karibu neze coordination, na wo wanantsi wa ntsi zao ntsi hao, amani na kheri na demokrasi. Mwono ehawa enamna yadjiri, uka riredjei dingoni, ye commandant wahe mbwana inu, mhuu wangu, ancien ministre, ikao combattant rangu dune djanani hahe, daima hatswanguha mndru opposant waheze pouvoir za kiguguru. Mnashioni wa Muzawar Abdallah, ministre Muzawar Abdallah, ancien président de l'Assemblée Muzawar Abdallah, wao ndo wandru baruani yalelesheha ho mihononi hao. Mndru yaka tajiri, yarantsi utajiri wahahe, yadje yadunge politique, yo nde le bange la politique limdjia ndo ndo ndo. Sha daima yofanya hazi ndena ema démocratie. He ze information yaziparisa o wakati uwo, hadjinika ye fursa ramnikayo kabula ha annuler o mkontsi. Hauka Ahmed Marwane rimnika o uaminifu. Yapvo hashawiri na wandru kao riwanika o uaminifu tsena, hama ndaye hashawiri e président wahe Front ho udjimlifu hayo, Mohamed Ali Soilihi. Mimi hanipara, hapara na wasaya, Maître Mahmoud, na wasaya, na wasaya, ama Kamar Zaman, ama Docteur Shaku. Hena yamtsaha maelezo ngumdjibu katsi zaheleza pvanu. Sha holiho nde confiance ramnika pvatsu karidja douter. Kadjatra shaka homwambia ka yapvo rihwishiliye. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu ha mara ya mwando, ha mara ya mwiso. Yaripvenulia, ya handzia, ha uwasita wahe dhwamana hatru. Ze khatwar, jimla, ze khatwar za damu, ze tuhuma, zitrendwa za kikatili, za kifujar, zapangwa, zidje zipvahwa e Front Commun. Nana ze khatwari za orientewa zi cible e madhwamana wahe Front Commun. Heze dhwamana zahahe, harenge e khatwa, e décision ya uziya o mkontsi. Ruzi. Basi, amwambia bo Faisal, hata lera rakantsi pvanu, haina usiku, ngari découvreo ndrongoo ikao ngetsingo tsongeza, ngetsi daba ka mndru kadji usijidi ya mwanadamu, ngetsingo tsongeza nde, idjo tsongeza nde rasijidie barua. E hatwa yerenga. Nene nge hande hafanya hali katsi ndiyo, haria ze lawama, haria ze tuhuma, haria ze, udjo tumlwa kaye he putriki, ye mnafiki, haria izo zontsi. Hari ngezo hazitrendeza haza avance. Hahifadhwi personnalité yahahe. Na hakizewa na unafiki. Hahifadhwi personnalité yahahe na honeha mndru wa ndrabo. Hahifadhwi personnalité yahahe na honeha hypocrite, na honeha mndru wa, yaani mndru tsi hinu, mndru kautsoka, mndru traître. Hamba narende. Rende rihundrwa neza kandza djezi rihundre. Hadje ntswa pvili harambia uka zila tsi zidjuwa sa tsika uro mwambiani, ntswa mini kakadja tso djuwa ngasho nonde, rampvashe hitswa. Ramwaza kayi adui. Sha harumia intelligence, harumia imani, harumia akili. Hasauve mbwana, ake mbwana omwiso hayo tsi djana, mndru wa siasa, wahana plan A, plan B, plan C, et cetera. Hasauve mbwana, hasauve ze damu za Wakomori, rasi madhwamana, rama raia. Be nge ngarimshukuriyao. Tsizeleza, harumwa Facebook FM, tsikandza leo amwiwazo kayo, ntsoka introduire, haundjia ka eba dapvo ngasina hindri, e mfumbili. Engarendeleao ne plan iyo, ne ze démarches za utsaha rizie ze voti, hau zikaza pvala. Ye mfumbili, e fikira hindri ne ze urne ngazibulari, e makesi yandjia harumwa emidji yahatru, hau ngarianambwao, hau ngariwanao. Yo masuala ke lazimu ke ma journaliste wa uzise, hau maraya ngwadjuzisao, haki pvangu nidjibu. Omtwalayo wahatru, rakadjuma udjitwaliza, ndo uka haina za ufanya, rizie ze voti zinu. Hata kabula ye le 14 le djadja, ngaridjo ufanya. Eka rishindi, ashukuru lillahi walhamdulillah. Eka karidja shinda, she mfumbili yaheze voti, karina udisa. Iyo nde furswa yaho wananyasi watsauwa uka ngarendao harumwa ze voti. Sisi ramba ngarandzo conditions zikonkodeni. Ngerende, yapvo eza hatru zikaza pvala. Rifanye mpango wahatru, wadjoka hukumu ka rihundra na échec, wadjoka hukumu ka ri échoué, wadjoka hukumu ka rifanyano, sha ile suala ilo tsi lahe, e lutte ya uwana ne dictature, nde le suala lahusu mzio ze voti, yapvo likaza pvala. Eza hatru tsi Front Commun. Imana, ngarinikao owananyasi, be ike karidjafanya stratégie ndzima ndasi nwawo. Sha holiho, lazima ristehi ye opinion yahawo. Lazima ristehi ye rai yaho wasaya. Tsi sharti ke ngariaminio, sha ngaristehiyo. Rifanye zahatru, kazidja waswili, karina udja ri empêcher ne zahawo. Ngariwalindao e mfumbili. Wene. Ekaya, ezitso udjiri zidjiri. Mana ngariwaombeao taufiki. Itsidjoka hama sibabu yatsongeza walatsa e victoire, walatsa omfuzu, nde ze hila, hau nde manif, hau nde ze, ndo mpasuo wa makesi wafanyiwa ne Front Commun. Anti-élection. Karitsuhandza rindjie harumwa ye fikira iyo, ze tuhuma iyo, ne piège iyo. Yapvo ngariwanikao e furswa wende harumwa e salama. Eka wende, izo riombeao zidjiri. Ze natija zilawa, heli wandru watumainio. Haukaya, mi ntsudjuwa e 51, au 52, hau djumwa pvo, Azali yadjoka hi déclarer kayihundru, ntsudjuwa ndopvi wadjoka humnikayo. Aka ndjadjuwa ka mndru yara mndru horiho, mndru yahudunga, Ndo mahala inda ya dungwa pia no midji he Ngazidja. Ngona le bundjulio lilo Moroni, leo, nela ka Ikoni juzi. Yafanyiwa ntsini mwa hirasa mushaddada, ani sécurisation ikao itombo mpaka. Ye armée nationale yontsi pia nge sécurisé mabundjulio yao. Wendji wavazwa nkandu, wende wava wendjezele tengwe, na hunu combien de millions ngazitolwao, zule wandru, no wende wendjezele tengwe, ili yahadaye ye opinion publique internationale, uka ngena tengwe. Sha, heureusement, Dieu merci, ze ndrongoo zo pia kazidja tsatsalie dunia. Wenge ntsudjuwa iyo ngudjo kahidai, yapvire nda pvapvi yadai. Heli raona Ndzuwani, heli raona Mwali, na ina mna raona Ngazidja pvanu. Wenge apvo, e 2000, sitsi no rendo ramnike e opportunité yapvire, yafakuwe eze urne. E masanduku ya voti yendza, bari kahandza riyapasuwe, karina humnika occasion tsena. Rifanye siku ila wandru wamba rifanya nayi, be kesi wasa karitswamini karifanya nayi. Sha ha usalimu amri kimajadiliano, karina uzifanya tsena, karina humnika nafasi iyo. Ani Yusuf Ahmed bwana haujadidisha, eka ngamdashinda mwaziya ze voti pvanu na 2000, ngambulwe makesi ya ndjo midjini, wandru wada mwaze ntsaguzi. Karina, yapvo zisa, wantsira una 2000, hata leo, pvanu, zisa. Karitsina démarche tsena ya uziya voti. Ikaza pvala siku ila, ikaza le 9. Ikaza le 9. Yapvo apvasa, ramba ngarinika wandru wadjina, e fursa yahao. Wende. Eka wende, izo ritarajia urasi no zipase. Alhamdulillah, kazidja pase rikantsi rione pvao. Engwadjo ushinda wa, si karidja shinda ratrende waridunga. Wala karitsudjuwa ka washoka waridungu. Engwadjo utrende. Ridjomba Mungu, owa Komori, ho ujimlifu wahao, e 2000, watsilale, watsike udjo voti, aredjeye yo ndani. Wontsi pia, wake pvondze. Walinde ze résultats. Walinde ze résultats. Walinde ze résultats. Iyo ndiyo radjomba. Wadje waremele koti, wapvweshe gelegele, hau washemeze nkodo washile, baada dhulma idjo djiri, la kadar Allah, la samaha Allah. Wenge iyo ndizo nakusudia, ni contact, ni communiqué wa Komori, wadjuwe, watsidjoka wandru wa dola lawe, ukana rêve kama ngwarilindao, harumwa ze 24 heures zabaki zinu, au ze 48 heures zabaki zinu, ngwarilindao na mudjuza wa uziya. Ntsuhambia bwana hatru kaza kifu. Ntsuhambia. Ntsuhambia meke kaza kifu. Lala, ze ndzia za lutte contre dictature, izo ngazidjo hendelea. Pvanu ridjuo siku randise mwana inu. Sha karitsudjuo siku idjo hisa. Ngiyo hama, eze rendez-vous zahatru zitsofaliki, usiku ya voti bahi. Zinu occasion. Tsikandza ndjibu mbapvi baada nashile mwanama, zuku wangu Maître Mzimba. Yakandza onese kaye, e plan yahatru i échoué, e yahao, nde ndjema. Na be Maître Mzimba, mi hustehi. Raha utsidjifereshe. Ok, ukaya yahaho nde ndjema. Mana hunesa ukaya, wa Komori walamha. Sabuzi, paka ndapvo, wa Komori wadjuha. Sha wao wadjuha 2019, wadjuha. Raha, beka mzade hazaya, eka mdrumshe hazaya, raha lesa hakalidja roha, wandru kwadjipvwe gelegele, wandru kwadjihamba uzade, hakalila danger. Wenge wa Komori wadjuha, wadjo ende 2000 wende waonese ze sauti zahao harumwa ze masanduku ya vote. Sha pvo uzade kodja hisa hisa pvo, bari wadjuha, ha, pvo raha. Wenge ngarandzo rione, ezidjo djiri, eka rende, emana hamba ukaya, ngarandzo rilamwe. Wa Komori kapvatsi ndrongoo ridjo shinda rifanye mana tari walamwe, eka karidjarumia e occasion ne ismu ya vote. Iyo eka mengoni mwa ze argument mwaka udjeleza, harumwa izo. Ori wanu karina ushinda riharaye zo raona. Ukawa Ndzuwani, enge tsi nda zila, kwadjadjo shinda. Aka kwadja paro udisa, hata harumwa eze mbwana zinu. Badi haro, hehe kiasi wadisa leo. Ehe, wadjuha. She zikaza pvala, tsamba ka 2019, ila ndeli zaka, bal plus rahana pvala. Ngarandzo ridjuwe. Ye magharibi, eka mundru surprise mbi. Mfaume hano nkoma. Ye zila analyse zaho, na ila espoir yaho, na zila kweli ngedjo réaliser wa, kwa mana ngwadjo endelea, hata wadai ze haki zaho. Hau ngwadjo udaza, waheze zitswa, ho malahoni hawo, hama nde helila, nafanya ndami nawe bo Mzimba, 2019. Wengera hau tsini pviya zize, ne fikira haho kayo ndo ndjema, hata honesa ka, katsina besoin nasi. Mzimba, Maître Mzimba, honesa ka pvaha, ezi ntsu mbili zinu katsina besoin nasi. Manau, yapvo oliye, ya ukaya ambia, Yusuf Mohamed Bwana, rongoza wa Mkazi, rongoza wa Bambao, rongoza wa Komori wa hishiliyao, Maître Mahamudu, Mohamed Ali Soilihi, wadjivurize hakuu harumwa ye mabangwe ya uvoti, wende wavoti, hambe kiyomba katsina besoin nasi, harumwa ze ntsu zinu. Izo ndizo Maître Mzimba yaonesa katsina besoin nasi. Ze ntsu zinu. Mana hungu ono hama, hasa handjiya Beit Salam. Haina mdzima harumwa hasa ngudjono Beit Salam. Mke Mwenyezi Mungu yandze zirevu, zike za kweli. Sha kapvatsi wakati Maître Mzimba tsudjo kana besoin nami. Djabu kuhena wakati, j'ai besoin de toi. Mina besoin nawe, bo Maître Mzimba. Wenge watukufu, ntsuhandza nikemle hakuu harumwa ye point inu, tsukandza nionese yapvo ka, zo nde zatrufikira, ka ngauna suala, wadjo djuwa ulende. Ame, afika masuala kandza nilipvirilie, sa hulipvirilia Yusuf Mohamed Bwana. Wakati kandza ndjenuse kaya ehe, mwamba kapvatsi namna ya uziya ze voti, e suala kandza nuse kaya, eka mtsupa rwandu ndanyi, wenda harumwa ye misutru, watsagua contre Azali Assoumani. Haina Mkomoro nge huru, sha sisi karitsuwa para, karitsutowa mot d'ordre kana mavoti. Ewe nde wavoti ndo, e ndo pvira hadisi ndasi naye, ndo pvira shawiri ndasi naye, uzo ngoshomba kwatsina besoin nasi, uwo dhwamana mdzima mu, asutamba kwatsina besoin nasi. Sisi ngasina besoin nao harumwa ye bwana yinu. Sha pvingi yapvo e maraiya wahatru, nwabakishe o malahoni hawo. Nwabakishe o malahoni hawo, utsende harumwa mndru kao katsina besoin nawe. Nwabakishe o malahoni hawo, wavumwe, warengere hawo, watsende waexploitewa, wafanyiliwa hila, warumilwa amba walandwawo. Hata wakati, wadjo kana besoin nasi, hau ridjo wona ka, karutsuhutadjia waripare, ngarendao ba nde ntsi yahatru. Rende. Sha, afikiri, izo ndrongo zadjo djiri, bo Faisal harumwa mahadisi. Harumwa, djapvo ko sisi, riwatsaha, wadje harumwa mkontsi ula. Ha ndzia za comrade, riwarumu, wa comrade wadjinike mission, riwasaidia. Kana mwitimizi, o mkontsi wa hele nefu wadje. Ize mbwana zandise pvala, eka ze ndrongo zinu wazitsaha walembezi wata waona, watsuhundra hata ze ruhusa, e makatiba ya wasamihi wandjia harumwa ze bureau de vote, masasirwa, wakenda hata wakreyelwa système nyindji djina. Hauka ila ikofanyiwa, yoneka impossible wakati kuna utosha. Wanikiwe nafasi wo wafanye idjo sahilisha. Yapvo nde mbapvi yo bahi. Sha ma membres de vote pia watsiwa hawo. Pvenge tsikandza nonse ukaya. Wandru wahatru, watsiundriha mwahila, watsende wapvatsiwa, warumilwa. Harumwa hila, ilazimu wabaki. Hauka hindri, wasa wamba wadjuso wandru. Wandru wadjuha. Wandru wadjuha wao. Wotsi, wakwadja djuha ha amri zahe si ma anti-élection. Wao wadjuha ha amri zaha wowo. Wala wao waka watsowa voti, yapvo wotsohundra. Haka pvanu tsi sharti uvotwa ni wandru shihwi, bora wadjo uvoti hundre zindji harumwa wavoti. Nongo uno wendji wao. Eka ukazi pvavoti wandru 100, bora wahundro wendji harumwa ze 100 izo. Nongo unao, pvwatsina mi. Ngwaunao pvwatsina Mamadu. Ngwaunao pvwatsina Baruane, et cetera. Dhani yapvo ketsina maana, ritowe amri. Elewa, ritowe amri, akantsu amba ka pvanu, yentsi stratégie, tsi stratégie rapanga, uka nyinyi namwambe kamtsuandza vote, nyinyi namwende makandida, non, non. Zinu ndrongo, zinu divergence, za hadja, za djunda hali inu. Sha e point. Idjo, ngapvo, la shaka, idjo ritsanganya. La shaka, usoni. Sha tsi ndeno heze vote, ndo kaya, wadhulumlwa, watsaho riwanusuru, wahundre ze haki zahao. Hau ze haki za Komori, yapvo ngaridjo udjibu haraka. Samad bwana, hamlo kaya, eka le twaifa ngilo ipvili lidju, ze FARC, ze kazi kambili. Yeka maudu wananyanyi wanu. Ikao mka harumwa bwana ndzima, rangu juzi djana, mdja mkao itilafiana harumwa eze voti. Wende wahundra na madhwara ngwamhutadjiyaoni. Mwasaidie. Ha usandziani, ha fikra, nvuu, mali, utsanya wandru. Nganyi ma capable. Karina hésite. Ngasi ma capable. Capable hwenda mwangari, mwanene bwana ya sasa. Ngasi ma capable harumwa ze ndrongo. Ngasi ma capable harumwa ze ndrongo, insha Allah. Karitsuvura na he daraja iyo ka rizimbize ka ena mwende, mtsinde mwamba ngamwendao. Kwana urishane le kalima iyo. Kwana urishane le kalima iyo. Marahaba mendji, wakaya wakati rakaziwa wane na ukuba kanu risala kandza uitekeleze. Sha ndo waswiya wadjonika, ujimlifu wa Komori. Ndeze nyi tsaguzi, ikao ribaki na zilera 48, ya uzigabili, rangu nde 2000 ijao. Tsikanyambiya wa Komori, ikao, wandru wao, ngariwaonao, ngarikautsuda sino marengweni, mo biro, mo Bundjiloni, ngwarekoneseo ka Azali inu adui yahe ntsi. Azali hangamize ntsi. Sho wakati nduwo uwo, ngwamwe ngaritsingo henda. Hauhifadhwi mpahazi. Amtsohenda ba mdjomba hangu amba nini. Amwendo be mwana mahano me. Ngwariyao lawama, ngwariyao sutu, ngwareka. Umsutuni, ware Mnyezi Mungu wahifadhwi ntsi inu, wao kwana wadunga hata msutuni wadona heli wavotiyo, ware Mnyezi Mungu. Wazantsi, iyo nde naswama. Ya pvili, ndo honese aibu. Nde aibu, idjo kauyela intellectuel Mkomori, eka Azali hamfotso hapva. Mwanadamu ikao ha perdre ye confiance yaho.